Ndingumama Mgcina waseCrossroads. Ndinomzukulwane wokugqibela ngumntaka Shampe endlini nam. Bendimhambela apha ekhathazwa yintloko esenza ugrade 12. Ndingumama ovuka ngo-2 amxovela amagwinya othengisa esikolweni. Ndiyalibala neligama upasile ke ngoku bendibhale apha. Upase ngebhatshelo. Upase ngebhatshelo. Awushaya izandla ukhithise. Glory, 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 glory. Ndiza nobungqina ndifike apha ecaweni I think ngoMarch. Ningathi utata ngaloo mini wafika washomela ngendaba yetshomi. Tata uzigxothile itshoma naye nenye. Zibaleke zonke instead of that kuthiwa ndiphakamile ngoku. Ubungqina besibini endiza nabo umntana mebesenza ugrade 12. So into endiye ndayenza ebevele waphumelwa ngamaqhakuva amabi ebusweni then ndamthengela i-dangerous oil. Wathembisa yona iwanfowunela wathi la dangerous oil aphelile la maqhakuva. Then xa zakoluka wabesithi ke ukumama ndicela uzunthele ezanto zasecaweni apha endlini kuthiwa ndizawusiwa emntwini so andicela eziyana. Ndimthumelele ndicela umakazi wam uyakhonza ke amenzele amthungele ezanto eziyana sisiwe entabeni. Ubuyile umntana eright tata ndiyabulela. Ndime apha ke tata mna ndinonyana oyibhatshela. Iyaqala ukwenzeka loo nto ekhaya. Le ntambiso yenza ibhatshela. Isenzele ibhatshela ekhaya kuyaqala ukwenzeka loo nto sonke singo-age kodwa ngiqale ngebhatshela Nkosi. Shaya izandla. Igama lam ndingowamlanga ndisuka eSamora. Ndizobulela amandla ale ntambiso amadimoni awayesithi ba andizompasa ugrade 12 kwaye andizuphumelela. Kodwa ke utata unditshivile ngamanzi wathi it's done. Ndiyabulela ke ndibuyile naye ibhatshela. Shaya izandla. Ugcobo lale ndlu lukhuphe ibhatshela.